Karbi Anglong Tv9 News kila arado ana phansi tame kardom pi pajo pan iklok kardom. Pini abirta than bang milimen miadam bangjo pitang de birtang ton pen arju panita. Sonsila khain korap lidio pani constituency kaparlo apar dio pani langhon lam lukhimon adawan along thang pho karcho kajusi rad amai ke padopon. Son thak sin aning kanwang sitame guru sar lokhoning ti han se kaphan ke kroya rad do an thang achiklo ni phai pli pen karcho padopon si pini ke pajutsi ni phai truck an sitame rad amai pi padopon. Bangso maya long chipahem phu pon mai phu mon rong pi pensi pachun ponlo lapen kilun ke kan sitame padopon lapen anpar sitame amena jungjung aning ke mepen dhorom terang rodnesar teron beren tokbi sivoram hanse diamond teron sivoram terang alang litum bangtrok si arnamophan chimathasi pini kijut si arni radaphan kichun sitame piponlo tangte puthot lamthele arjupon thuna arnamlang pipen dhorom terang Karbi Anglong Tv9 News Nali tung labang so lahon lama doana long pining pen ningkan kan lo karchopon te lake aningkan si kicing aningkan si thana kokko haro krisir kebra chok kebra net keb asingkan besi ladak lahon lam doana long jame doan si kimesi archu ching pon lo la si archu ching pon bom wang bom si halaso hutke adona phaita kom hegla Koi phis tame la puson si wang bom pen haro krisir kebra cleaner cap asingkan an mage thang pho lukhimon karcho ke singkan pho cap na chok si tada ka archu ponlo isini arong chipi ponlo la si la singkan pho cap nang chok det pen puthot la ke suri hini angke suri hini ra inkorasi suri hini ra inkore thom inkora pli ini pen ke ningkan pho cap ra pli la son sinan wang bom la si la son taksi asengkan wang tame la puson si thegan ke karchu pon thek bom ya phan la pen non bihek amusumar tum tame non ason archu bom song taksi mo si tame la dang la halam adwan si tame thudun klong ko si arnam lukhimon hegi me hangsi nililam thetalan si intori ko lason siniphay truck thang achiklo surini rain koi rapianing kan APHLC lamjai sarpo ke hai angtong dikathar atum akeng ben mate longwa ke dam pini kai pholang so an nangle atlo lason si ke dam tang APHLC lamjai sarpo ake hai angtong dikathar atum pen longwak mate do or die pu labang so keng pen ke dam kache song along alang litum APHLC angbong pecheton te dukok ajok alang litum ington pon koklo bon sitame uthot alang litum APHLC Central Committee atum pen jingki chethan chingwai thusar pen puthot APHLC ake hai jai kathar sitame labang so langwak to justice mate do or die keng pen ke dam ka chesong mi sen pu ka chingki ke chethan sar ahot che kroi dunsi puthot kai pholang so long pen puthot labang so langwak mate do or die pu keng pen ke dam ni phai truck arni thang acheklo surini rain koi rapli puthora ke hai je ai ka thar pen lapen angtong dika thar atum pen jalin ponsi longwak mate du or dai pu keng pen ke dama jai me kai pholang so long pen pangcheng pon thulo to tang te pharang ke thengno kaning je alam le arju ponsine Dwar Baguri pen Solomon Ingleng lapen dolamara pen Avinas Tokbi Karbi Anglong Tv9 News Pinidak kakujan rong pulo Karbi rong don trok sirkep bagduk pusipu dak pensi ni tum long walk pulo ba walk lo ni tum ke dam jeep ke du nang ko katike aprang ben ke isia group atum mane central committee pen
permission ba program and ipin pen claim lo ama thiala bange chokchi bulo la pen ke meeting dolo ar nisi January thom kep arni ama si ajaha to bange nitum ing tonte nitum claim bom jilang pul he ange la pupulo te APHLC ke kipuk po masini litum central committee to mathalo kipuk ke no la poser kapi phuk pheder jiapan itum central committee amatle la so walk abang ke pedo turong anak pula si pini arni pulo February thang prok arni pen leceng anak puju ki jur damdi ke ha di pu an arukom Mante non bang ke don sar pen sila. non di arni siar ni pen ke don sar lo kadu ke dun pet un he bisar lam pini ne liamat ke neli garni wange dun pet un ason ka prek ha office kam do ulang ke claim na la sialai dun pet un elo aja tu man dun bompo la jojetik an ke Na sinan bang ke pinia bang ke konan pale po. So ini ko an ne pu konan nasi dam pu meng pen ke dam di ke da dhora na tu si dam ni pu si alama bang ke lalo ya se me se ta si APHLC ke pipuk long ledet nang jik pusi ni litum central committee atum la ke claim la bangsa program ke claim Ingdeng koratrok thang niphai pho lukhimon aphan kardom karcho katalon ajai me kapaman pon Chriser kebra phokebra sir keb aningkan thang niphai pho arnisi lukhimona dhorom amhang theklo lukhimona dhorom amhang ke thekadim duar bagori constituency nong tu dulamara bapuram tokbia rongalong Guru sar lokhoning tihansek arnam lukhimona phan kachiki ke kroi arat do an ke thang ni phai pli pho arni ke sengkane sek ke chokijun choklem chodam ke chokche kelele do an sitame guru sar lokhoning tihansek arnam lukhimona long dia chohang pondo thang ni phai pli arni ada por phai troxy do wan pi along Guru sar lokhoning tihansek arnam lukhimona phan archoponlo ada porphaner kepra chitim kangthir honjeng kangthir sumlek kelar ponlo ada porphaner kepra achitim kangthir honjeng kangthir sumlek chelar ponlo thang pho arni ada baji ke thom guru poatum kangthir meithek piponlo ada Morphai pli mena jungjung a hemalong melur chapaklar ponlo anarlo bajikrahini kurupo lapen kachetong do anarat pensi gangthir mekethek piponlo lapen thang ni phai pli pho arnis isi pensi gurusar lokhoning tihansek kaping khada teng pensi sideng ponlo lapen number si ashram lokhimon adawan Total 37 number hini ashram Lakhimon Adawan total 31 number ke thom ashram Lakhimon Adawan total 16 number pli ashram Lakhimon Adawan total 29 pangrum pet pen Lakhimon Adawan total 113 an Lakhimon Adawan dolo thang ni phai pli pho arni ke pindeng sumpot choklim Chipang Tirjir Pensi, Kurusar, Lokhoning Tihansek, Arnam Lukhimona Phan, Ro Archo Ponlo. Lapen, Choklem Mesen, Chodam Mesen, Soksang, Tangka Maha, Kaike, Kedor, Plubji Aphan, Ta, Lukhimona Long, Hirjume, Johang Ringti. Lapen, Kaiding Pi Ok Pran Kemisen Jiaphan, Sitame, Kurusar, Lokhoning Tihansek, Arnam Lukhimona Long, Hirjume, Johang Pon Ringti. Laben kapreka dhorom arat sitame lukhimona phan karcho along ongdun armu chitongdun lapen kapreka dhorom aphanta guru po atumpen hirjume hangpilo tangte pherangke thengno kaning jialam thele arju ek ponsina dalamara pe avinas tokbi Karbi Anglong TV9 news
Nilitum aningkan wang sonak taksi peneng same la thangkang pri pen ke karchu ke cheng lo posi ni tum kecisi kecidang ke dulu masih la sopran ado kowe Karbi Anglong hukuman pangkitroy adoan tin aratum handa aprangsi kardom pajiro kardom lasi lalon ni tum kecisi kedidang bon lalon lebangso ni thoman doji tarik pli tarik tol pen tarik chokan laso phan ni tum ningkane sek labangso ningarong bohong pen tibi ki sarpi sarpu lapen hemri kadoga wi ki paklar phan kistame cisik cedang pon lo lapen ki chogo juna putak stame hin sangher take an long take an ki da do an cisik pon lo don tin kistame lapen laso ahudo bangke ana bangke kaci paklar pon pi di stame ki pangthir pon pen dowana long wang adap baji pli pen itu dowana long wang pen chardom chardi lo untuk kurusar pen lapen tarik pli pini kiceng bangke la kan itu konjeng kan thir en pon pina bangke baji ki thom adap bote kuru potum joygo pipo laso pen dera pilote karcho ko sawa laso boton Kardom Pini berta ke lang si inton pon ikoklo do me thangme.